Iyo, puyuah lah lamo nganggur. Ya, bab dari bariko, Ketua Porbi, Tuan Sakti Bangkinang, di bawah kito agiah Lego Puyuah. Rafli. Kalau tu kopi jalan. Dalam video ado kafe biaso pakai pocang. 650.000. Ada suara di belakang Fedi. Kita tunggu. Kalimantan Barat, Ketua Porbi Guok Bangkinang. Harga tertinggi satu kali. Kami silakan Bintang Barat bersama rombongan. Ya, serah terima. Oh, lelang kita yang keenam. Alah bunyi dah. Alah bunyi dah gitu, ah. Cancang Kambiang. Joy. Cancang Kambiang. Tolong, dunsanak kami yang sedang berkepentingan, tolong bagi kesempatan untuk di rumah kita yang tigo tadi. Tolong panitia. Oke, lagunyo Joy, Cinto Babagi Duo. Kopi ampek, buat apa?